Hola, ¿qué tal? Soy el Chef Omar Sandoval y si eres como yo, seguro hay días en los que todo va tan rápido que necesitas algo en lo que puedas confiar. Por eso, hoy quiero presentarte la Royal Prestige Pressure Cooker, la aliada que necesitas cuando la vida no para. Tiene 5 mecanismos de seguridad en la tapa para cocinar con mayor tranquilidad, porque se genera presión solo si está bien cerrada y estos mecanismos de seguridad evitan que se abra hasta que la olla haya liberado la presión. Además, cocina más rápido y de forma más eficiente que otros métodos de cocción convencionales. Así, se disminuye la pérdida de los nutrientes y ahorras hasta 1/3 del tiempo de cocción. Está hecha con acero inoxidable grado quirúrgico, un material de calidad premium que no altera el sabor de tus comidas. Y para que se adapte a tu cocina, están disponibles en 2 tamaños, 6 y 10 litros. Cuando todo pasa tan rápido, necesitas confiar en lo que haces y en lo que cocinas. Con la Royal Prestige Pressure Cooker, cocinas rico, seguro y sin perder el tiempo. Descubre todo lo que puedes preparar con la Royal Prestige Pressure Cooker, porque cuando confías en tu cocina, todo sabe mejor.